Үтүө күнүнэн күндү биир дойдулаахтарым уонна бииргэ айа-суруйа сылдьар күндү доҕотторум! Эһигини Ньургуһун түмсүү биэһин сыллаах юбилейынан истиҥник эҕэрдэлиибин уонна эҕэрдэбин хоһоонунан ааҕан иһитиннэриэхпин баҕарабын. Таҥара маанылаан киэргэппит тапталлаах Сунтаарым сиригэр күөх ньургуһун манна мэлдьитин кыһынын даҕаны чэлгийэр. Айар дьон түмсүүтэ ньургуһун Сунтаарым саргытын түстэһэр, төрөөбүт-үөскээбит улууһун төлкөлөөх суолларын тэлиһэр. Ньургуһун түмсүүттэн тыллыбыт, норуоттан тахсыбыт талааннар олоҥхо дойдута Сунтаарбыт оҥкулун түстэһэ сылдьаллар. 50 сыллаах айар аартыкпыт биһирэм үөрүүтүн үллэстиэх, ыраахтан-чугастан мустаммыт ырыалаах түһүлгэ тэрийиэх.